Чылығ кӱннер пасталарынаң чон аал-городтарда туралар алнын паза орамалар арығлирға чапсынча. ДРСУ тоғынҷылары, тізең, табырах чӧрістіг чолларны иптепчелер. Анда хар хаҷанох хайыл парған. Че хысхыда чыыл парған поғыр-похсах тозын полып кині кірлепче. Андағ ниме ӧӧнінде тахталарда поладыр. Пу кӱннерде Таштыптағы ДРСУ ол тоғысты аал ибіре паза хонҷых аалларзар парчатхан чолларда апарча. Аның холында ідӧк Асхыс аймааның чоллары. Олар ӧӧнінде чазы-тӱс чирделер. Тайғаларда, тізең, тоғыс сала пасха. Аны соона салдырбин табырах ит саларға киректелче. Синоптиктернің искірінең, чылығ кӱннер турыбызып, хар кинетін хайыл сығарға айабас. Часхыда тағ холлардаң аххан суғ чолларны сайбабазын тіп, хайзы орыннарда бетон трубалар салылча, хайзы орыннарда тахталар пӱдірілче. Таштып паза Мадыр ааллар аразында андағ пӱдіріглер саны 50-ге чағын. Пу кӱннерде ДРСУ тоғынҷылары оларны арығлап, хар суына чол тимнепчелер. Пӱӱл хысхыда хар асхынах тӱсті. Андағ даа полза, кӧртік, чол алтына салылған трубаларны кӧрінмес иде сап парған. Аны арығлабаанда, тағдаң инген суғ парҷаң-кірҷең чирі чох полып, чол азыра ах сығар. Анда даа сайдаң урулған чол тӧзегі суға чуул парыбызарға айабас. Ол оңдайнаң машиналар чӧрізі чабыл таа парар. Тайға ӧтіре, тізең, пасха чол чоғыл. Таштыптағы ДРСУ аның холындағы чолларны кирек синде тударға ай сай 600 миллион салковай хоратча. Андар ідӧк тыхтағ паза арачылағ тоғыстары кірче. Часхы алысхах. Хараа соох, кӱнӧрте чылығ. Хар наңмырға айлан парыбызарға ідӧк ӱр нимес. Чолларны хайығда тудары орындағы ӱлгӱнің иң ӧӧн пӧгіннерінің пірсі.